Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ахӕстӕтты уавӕр ӕмӕ Йеговӕйы ӕвдисӕнты дарддӕры хъысмӕт журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта юстицийы министр. Рӕзгӕ фӕлтӕры бӕрзонд аивадыл цайдагъ кӕнын паддзахад Аланимӕ фӕуазӕг Гергиты Ларисӕ. Ӕрӕздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй хуссарирыстойнаг командӕ Джип Триалӕй рамбылдта сӕйраг приз. Нӕ республикӕйы территорийыл Йеговӕйы Ӕвдисӕнтӕ архайд рӕхгӕнын, ахӕстӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ӕрдзырдта юстицийы министр Лалыты Зӕлинӕ абон пресс-конференцийы рӕстӕджы. Министр ма лӕмбынӕг дзуаппытӕ радта журналисттӕ ӕндӕр цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Пресс-конференцийы рӕстӕджы юстицийы министр Лалыты Залина журналисттӕн фехъусын кодта, Цхинвалы ахӕстоны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цӕуой. Куыстытӕ куы фӕуой, уӕд бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзысты ахӕстӕтты уавӕртӕ. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, цалдӕр мӕйы размӕ ахӕстӕттӕ кӕй расидтысты хормагдзинад, уыдон хъаст кодтой, сӕ уавӕртӕ ӕвзӕр кӕй сты, уымӕй, ӕмӕ домдтой, цӕмӕй сын медицинон ӕххуыс уа ӕмбӕлоногыл, сӕ тезгъойы бынат сын фӕуӕрӕхдӕр кӕной ӕмӕ сын сӕ фембӕлдты рӕстӕг дӕр фӕфылдӕр кӕной. Президент юстицийы министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной план ахӕстӕтты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ план уыд цӕттӕ ӕмӕ радихгонд ӕрцыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ ахӕстоны арӕзтадон куыстытӕ бакӕныны тыххӕй. После проведения капитального ремонта улучшатся условия содержания осужденных, а также будет поделен режим. И осужденные будут разделены по приговорам суда. Решения суда, которые сегодня выносятся, они не исполняются в части исполнения наказания, потому что осужденные по общему режиму и строгому, они отбывают наказание вместе. Пресс-конференцийы рӕстӕджы ма министр фехъусын кодта, абонӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл Йеговӕйы ӕвдисӕнты архайд ӕхгӕд кӕй ӕрцыд. Религиозон организацийы архайд тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ нымад ӕрцыд экстремистоныл. Министр банысан кодта, тӕрхондоны органтӕм домӕн лӕвӕрд ӕрцыд ацы аз июны мӕйы прокуратурӕйы слестгӕнӕн органтӕм ахӕм информаци куы фӕзынд, зӕгъгӕ, Йеговӕйы ӕвдисӕнтӕ сӕ ӕмбырдты рӕстӕджы пропагандӕ кӕнынц экстремистон хъуыдытӕ. Лалыты Залинӕ ма фехъусын кодта, юстицийы министрад кӕй бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы 14 политикон партийы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ис адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сты дыгай партиты. Юстицийы министрад уыцы партитӕн радта рӕстӕг, цӕмӕй ацы мӕйы кӕронмӕ ӕппӕт документтӕ дӕр ӕркӕной ӕмбӕлон уагмӕ. Юстицийы министрад ма бабӕрӕг кодта ЗАГС-ы регионалон хайадты дӕр. Уыцы рӕтты дӕр ис бирӕ фӕткхалӕн цаутӕ. Дело все в том, что в разное время разными нормативными актами, что, конечно же, неправильно, главам сельских администраций дано было право выдавать бланки строгой отчетности. К бланкам строгой отчетности относятся это свидетельство о рождении, это свидетельство о смерти и регистрация брака, свидетельство о браке. Было выявлено очень много нарушений. Было принято решение рекомендательного характера Министерством юстиции о изъятии полномочий глав сельских администраций о выдаче бланков строгой отчетности. Если будет принято это решение, будут выдаваться отныне территориальными отделами ЗАГС. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут ацы бонты нӕ эфиры. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рӕзгӕ фӕлтӕры чысылӕй фӕстӕмӕ цайдагъ кӕнын хъӕуы бӕрзонд аивадыл. Банысан ӕрцыд хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ Гергиты Ларисӕйӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ныхас ма цыд къорд актуалон фарстыты фӕдыл дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕг. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕхимӕ райста Гергиты Ларисӕйы. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта зынгӕ уазӕгӕн. Уый фӕстӕ се хсӕн рауад хъарм ӕмӕ ӕндидзӕн ныхас. Гергиты Ларисӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, фылдӕр хъусдард аздахын хъӕуы сабитӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ. Уадзын хъӕуы конкурстӕ, фестивалтӕ. Иу дзырдӕй, чысылӕй фӕстӕмӕ сӕ хъӕуы бӕрзонд аивадыл цайдагъ кӕнын. Конечно, я считаю, надо делать для детей, для подрастающего поколения, потому что это тот вклад, который, вот, наверное, нужнее всего сейчас. То, что будет завтра. И в этом отношении вот в Северной Осетии Не просто тоже, но удалось сделать многое. И много конкурсов, фестивалей, где именно дети участвуют. И уже я вижу плоды этой деятельности. Абон горӕт Цхинвалы уагъд ӕрцыд фестиваль В гостях у Ларисы Гергиевой. Уый азӕй-азмӕ ӕмбырд кӕны фылдӕр хайадисджыты. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у Ларисӕйы стыр хайбавӕрды руаджы. Наши дети, то есть и я имею в виду наши южане, а то все они наши и северяне, и южане, это не одно целое, но чтобы наши тоже были задействованы вот в этой сфере и проявляли себя, потому что у нас может возможностей меньше, чем во Владикавказе или в Москве или в Питере, но таланты-то есть, Ну да, и да, с да. этим талантами надо работать. И огромное вам спасибо еще раз, что вы делаете для своего народа. Вы от Бога человек. Ларисӕйы плӕнтты ма ис нӕ республикӕйы территорийыл дӕр масштабон фестивалтӕ ауадзын. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ махмӕ ис бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ алкӕцы дӕр уый аккаг у, цӕмӕй йӕ ном ӕнӕхъӕн дунейыл хъуыса. Четкъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм зынгӕ адӕймаджы ном рохуаты хъуамӕ макуы уа. Банысан ӕрцыд Галаты Барисы чиныджы презентацийы хайадисджыты рдыгӕй, кӕцы уагъд ӕрцыд аивадон фестивалы фӕлгӕтты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ зынгӕ композиторы сфӕлдыстадон царды фӕдыл. Бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд фильм ӕмӕ равдыст дӕр. Презентацийы уыд науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела. Дыууадӕсӕм ӕхсӕнадӕмон аивадон фестиваль В гостях у Ларисы Гергиевайы фӕлгӕтты уагъд цӕуы проект Галаты Барисы бонтӕ, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Мыхуыры ӕмӕ информацийы комитет ацы фестивалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд Галаты Барисы чиныджы презентаци. Презентацимӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы хӕсбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Каситы Знауыр, проекты организатор Гергиты Лариса, Галаты Барисы культурон фонды сӕргълӕууӕг Гаглойты Лиана, филологон зонӕдты кандидат Дзугаты Къоста, афтӕ ма чиныджы рауагъдады хайад чи иста ӕмӕ Галаты Барисы чи зыдта, уыдон. Презентацийы райдиан ӕвдыст ӕрцыд Галаты Барисы фильм Цыран Барис йӕхӕдӕг дзуры йӕ сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй. Галаты Барисы фонды къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Лиана радзырдта, зӕгъгӕ, ахӕм зынг адӕймаджы ном рохуаты ма хъуамӕ уа. Надо как-то имя Бориса Галаева поднимать и вписывать вот в контекст всей нашей культуры, потому что время идет, и очень многое что гремело и клокотало, и делалось, очень много уходит. Надо приложить усилия, чтобы это опять ввести в наш культурный контекст. Гергиты Лариса бӕстонӕй радзырдта ацы фестивалы фӕлгӕтты йын цы бантыст саразын фыццаг ирон композитор ӕмӕ дирижеры тыххӕй, уый фӕдыл ӕмӕ фӕндон бахаста, цӕмӕй Галаты Барисы номыл уагъд ӕрцӕуа музыкалон фестиваль. Зарӕггӕнӕг Харебаты Тимур дӕр загъта йӕ мысинӕгтӕ Галаты Барисы тыххӕй. Человек был колоссально интеллигентнейший человек во всех отношениях, во всех отношениях. И вот этот светлый образ навсегда сохранился вот в моем сердце, в моей душе. Мыхуыр ӕмӕ информацийы комитеты ма организацигонд ӕрцыд Галаты Барисы сфӕлдыстадон царды нывты равдыст. Фыццаг ирон композитор ӕмӕ дирижер Хуссар Ирыстоны паддзахадон кафт ӕмӕ зарды ансамбль Симд-ы бындурӕвӕрӕг Галаты Барисы бонтӕ дарддӕргонд ӕрцӕудзысты Республикӕ Цӕгат Ирыстоны. Кокойты Анжела Багатазис информацион рауагъдмӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ призтӕй. Нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕныны нысанӕн культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд эстрадон зарджыты концерт «Голос Осетии» ӕмӕ фестиваль-конкурс «Семья созвездие талантов». Ӕвзонг артисты арӕхстдзинад хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы зӕрдӕйы дӕр. Конкурсы хайад райстой куыд вокалисттӕ, афтӕ вокалон-инструменталон ансамбль ӕмӕ солисттӕ-инструменталисттӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ конкурсы хайадисджытӕ кӕй не сты профессионалтӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой бирӕ профессионалтӕй хуыздӕр. 80 участников, это по всей республике. Это и с Ленингории, и с Квайса, и с Чавского района, с Наурского района, со всех районов. И городские тоже. И независимо от возраста мы принимали всех самодеятельных, все самодеятельные коллективы и индивидуальные участники тоже. Все они у нас занимаются самодеятельным творчеством. Единственное исключение мы сделали для семейных ансамблей. Там есть коллектив, который профессионально занимается. Но так как они семья, мы сделали исключение и приняли их тоже. Республикӕйы хъӕутӕй ӕмӕ горӕттӕй 80 хайадисӕгӕй фылдӕр сӕ номыртӕ равдыстой сценӕмӕкӕсджыты раз. Кӕд конкурсы йӕ бон алкӕмӕн дӕр уыд хайад райсын сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ, уӕддӕр конкурсы хайадисджытӕн сӕ фылдӕр уыдысты ӕвзонг фӕсивӕд. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ сын сӕ номырты кӕй нӕ уыд фонограммӕйӕ пайда кӕнын, ӕрмӕстдӕр эстрадон вокалы конкурсы уыд фонограммӕйӕ спайда кӕнын. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ номыртӕ сӕ фылдӕр кӕй уыдысты националон стилыл. Дыккаг республикон конкурсы «Семья созвездий талантов» ӕвдыст ӕрцыд бирӕ цымыдисон номыртӕ. Сценӕмӕкӕсджыты дисы бафтыдта Къуайса ӕрцӕуӕг бинонты равдыст, куыд сӕвзӕрст зарӕг, афтӕ йӕ сӕххӕстгонд дӕр. Цалынмӕ жюри уӕнгтӕ хъӕлӕстӕ нымадтой, уӕдмӕ мах аныхас кодтам конкурсы къаннӕгдӕр хайадисджытимӕ. Ӕз фыццаг хатт акафтахӕм сценӕ Игуцъелтӕхстӕн, фӕлӕ иннӕ хатт дзӕбӕхдӕр акафдзӕн. Жюри уӕнгтӕн ӕнцон нӕ уыд ахӕм цымыдисон конкурсы фӕуӕлахизуӕвджыты равзарын, фӕлӕ уӕддӕр ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ. Конкурсы хайадисджытӕ иууылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ призтӕй. Кӕд призон бынӕттӕ ӕхсӕз йеддӕмӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцыдысты уӕлахиздзаутыл. Мадина Битева. Первое место в номинации «Индивидуальный исполнитель 2000 рублей и цветы». Спасибо вам огромное за то, что мне выпала эта честь поучаствовать в этом фестивале. Все-таки «Голос Осетии» для меня это, ну, очень-очень прям высокое звание. Куыд ныййарӕг, куыд культурӕйы кусӕг ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕг, афтӕ нын конкурсы тыххӕй йӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодта Хуыгаты Олеся. Приятно удивлена, особенно я была удивлена, когда выступали с города Квайсы, маленькие девочки пели. Очень приятно было их слушать. Я не знаю, я всех поименно не запомнила, кто был откуда, но вокал меня очень сильно удивил. Очень приятно, что у нас есть такие голоса. Фестивальтӕ уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл, фӕлӕ нын адӕмон сфӕлдыстады республикон центры директор Куыцмӕзты Елизаветӕ ныфс бавӕрдта, иннӕ хатт конкурс ноджы цымыдисондӕр кӕй уыдзӕн, уымӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны нысан у курдиатджын адӕмы арӕхстдзинад райхалын, сӕ фарс балӕууын ӕмӕ республикӕйы культурӕйы архайд райтынг кӕнын. Гобозтагонд ӕмӕ докторинат информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй. Кисловодскы уагъдцӕуӕг ерысты хуссарирыстойнаг командӕ Джип-Триалӕй рамбылдта сӕйраг приз. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ ӕдӕппӕт ерысты хайад кӕй иста 73 экипажы Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй. Уӕлахиздзаутимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Нӕрӕстӕм хатт горӕт Кисловодскы уагъд цыдысты ерыстӕ трофи-спринтӕй. Мадзал организацигонд ӕрцыд Уӕрӕсейы хӕдбар профцӕдисы ӕххуысӕй. Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй 73 экипажы тох кодтой горӕт Кисловодскы сӕргълӕууӕджы кубокыл ӕмӕ ӕхцайы призтыл. Давай, давай, Олег! Давай, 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 давай! Сейва, давай! Давай, давай! Хуссар Ирыстонӕй ацыдис иу экипаж клуб «Скиф 4 на 4» бындурӕвӕрӕг Лӕууойты Севайы рӕгъы. Дзӕуджыхъӕуӕй та ацыд фондз экипажы. Лӕууойты Сева куыд загъта, афтӕмӕй ӕхсӕз экипажӕй призон бынӕттӕ бацахстой цыппар. Лӕууойты Сева ӕмӕ Гӕззаты Олег сӕ категорийы систы иууыл хуыздӕр спортсментӕ. Золото отправляется команде Газаев Олег и Лавоев Сева. Нӕхъӕн Северный Кавказ выступать кодта. Канд ардыгӕй нӕ, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр фондз экипажы ссыдысты. Иуыл иумӕ Ирыстонӕй уыдыстӕм ӕхсӕз экипажы. Ӕхсӕз экипажӕй цыппар экипаж призовой бынӕттӕ бацахстой. Ӕртӕ первый бынат ӕмӕ иу та дыккаг. Ацы мероприятийӕн фыццаг хатт нӕ уым у уже стӕм хатт, фӕлӕ уавӕртӕм гӕсгӕ куыд гӕнӕн уыди, афтӕ ацыдыстӕм мӕнӕ ацы аз. Ӕмӕ ныццыдыстӕм, тынг организованный уыди, тынг дзӕбӕх нас принимать кодтой. Ӕмӕ сӕ сӕрӕн уым бирӕ уыд организатортӕн алкӕмӕн дӕр. Алхатт дӕр нӕ фӕкӕсын байдайы финансовон хъуыддагӕй Единая Осетия, хицауад сӕ сӕрӕн бирӕ стыр бузныг зӕгъджынӕн. Ам цыдӕриддӕр мероприятитӕ вӕййын байдайы спортӕй, иу дӕр уыдон хос кӕнын байдайынц мӕнӕн. Ирен дӕр, конечно, нын фӕндагӕй нӕ фӕкастысты ӕмӕ ныццыдыстӕм, нӕхи нӕ фӕхудинаг кодтам. Дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ Туаты Таймураз ӕмӕ Тебиаты Алан ацыдысты дыккаг бынатыл. Ӕртыккаг бынат бацахстой Сарычев Дмитрий ӕмӕ Игорь Минводӕй. Уӕзласӕн машинӕтыл та фӕуӕлахиз сты дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ Мӕхъиты Сослан ӕмӕ Тотырты Аслан. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕрвылаз дӕр Ленингоры поселочы уагъд фӕцӕуы спортивон турнир дзюдойӕ курдиатджын спортсмен, Советон Цӕдисы чемпион ӕмӕ призер, Латинаг Америчы чемпион, Азербайджаны цыппар хатты чемпион Ленингорӕй рацӕуӕг Цгъойты Сурены ном арынӕн. Турниры организатор у Ленингоры администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайад. Турниры хайад райстой Цхинвал, Ленингор, Дзау ӕмӕ Знауыры районты спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ, ӕдӕппӕт 60 спортсмены. Фараст азӕй 16 азы онг фыццаг призон бынӕттӕ бацахстой 80 спортсмены. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм ӕдӕстӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.